Señor, abre mi Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. El Señor tenga piedad y nos bendiga, ilumine su rostro sobre nosotros. Conozca la tierra tus caminos, todos los pueblos tu salvación. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. Que canten de alegría las naciones, porque riges el mundo con justicia, riges los pueblos con rectitud y gobiernas las naciones de la tierra. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. Oh Dios, que te alaben los pueblos, que todos los pueblos te alaben. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. La tierra ha dado su fruto, nos bendice el Señor nuestro Dios. Que Dios nos bendiga, que le teman hasta los confines del orbe. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. A Cristo que por nosotros ha nacido, venid adorémosle. Quebrantado y humillado, tú no lo desprecias, Señor. Misericordia, Dios mío, por tu bondad, por tu inmensa compasión, borra mi culpa. Lava del todo mi delito, limpia mi pecado.
mí contra ti solo pequé, cometí la maldad que aborreces. En la sentencia tendrás razón, en el juicio brillará tu redentor. Mira que la culpa nací, pecador me concibió mi madre. Te gusta un corazón sincero y el interior de mi culpa sabiduría. Rocíame con el hisopo, quedaré limpio. Lávame, quedaré más blanco que la nieve. Aparta de mi pecado tu vista, borra en mí toda culpa. Oh Dios, crea en mí un corazón puro, renuévame por dentro con espíritu firme. No me arrojes lejos de tu rostro, no me quites tu santo espíritu. Devuélveme la alegría de tu salvación. Enséñale a los malvados tus caminos, los pecadores volverán a ti. Líbrame de la sangre, oh Dios, Dios salvador mío, y cantará mi lengua tu justicia. Señor, me abrirás los labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Sacrificio es un espíritu quebrantado, un corazón quebrantado y humillado, tú no lo desprecias. Señor, por tu bondad, favorece a Sion, reconstruye las murallas de Jerusalén. Entonces aceptarás los sacrificios rituales, ofrendas y holocaustos, sobre tu altar se inmolarán novillos. Gloria a la Madre y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Un corazón quebrantado y humillado, tú no desprecias, Señor. En tu juicio, Señor, acuérdate de la misericordia. Señor, he oído tu fama, me ha impresionado. En medio de los años realízala, en medio de los años manifiéstala, en el terremoto acuérdate de la misericordia. El Señor viene de temor, el santo del demo te para. Su resplandor eclipsa el cielo, la tierra se llena de su alabanza. Su brillo es como el día, su mano destella velando su poder. Sales a salvar a tu pueblo, a salvar a tu ungido. Pisas el mar con tus caballos, revolviendo las aguas del océano. Lo escuché y temblaron mis entrañas, al oírlo se estremecieron mis labios. Me entró un escalofrío por los huesos, vacilaban mis piernas al andar. Tranquilo espero el día de la angustia, que sobreviene al pueblo que nos oprime. Aunque la higuera no echa
olvida su aceituna y los campos no dan cosechas. Aunque se acaban las ovejas del redil y no quedan vacas en el establo, yo exultaré con el Señor, me gloriaré en Dios mi Salvador. Y al Espíritu Santo, como en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En tu juicio, Señor, acuérdate de la misericordia. Los cerrojos de tus puertas y ha bendecido a tus hijos dentro de ti. Ha puesto paz en tus fronteras, te sacia con flor de harina. Él envía su mensaje a la tierra y su palabra corre veloz. Manda la nieve como lana, esparce la escarcha como ceniza. Hace caer el hielo como migajas y con el frío congela las aguas. Envía una orden y se le derrite, sopla su aliento y corre. Anuncia su palabra a Jacob, sus decretos y mandatos a Israel. Con ninguna nación nombró así, ni les dio a conocer sus mandatos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Glorifica al Señor, Jerusalén. Del profeta Isaías. El Espíritu del Señor está sobre mí, porque el Señor me ha ungido. Me ha enviado para dar la buena noticia a los pobres, para vendar los corazones desgarrados, para proclamar la amnistía a los cautivos, la libertad a los prisioneros, para proclamar el año de gracia del Señor. El Señor revela su salvación. Aleluya, aleluya. El Señor revela su salvación. Aleluya, aleluya. Los confines de la tierra la han contemplado. Aleluya, aleluya. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. El Señor revela su salvación. Aleluya, aleluya. Este es Jesucristo, nuestro Señor, quien viene por medio del agua y de la sangre. Bendito sea el Señor, Dios de Israel.
casa de salvación, en la casa de David, su siervo. Salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro Padre. De la mano de los enemigos. Le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque vas delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto. Por el camino de la paz. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesucristo, nuestro Señor, y el bien de por medio de la María Santa. Glorifiquemos a Cristo, palabra eterna del Padre, engendrado antes de los siglos. Nacido por nosotros en el tiempo, aclamémosle diciendo: que se goce la tierra, Señor, ante tu venida. Que se goce la tierra, Señor, ante tu venida. Cristo, palabra eterna, que al venir al mundo anunciaste la alegría a la tierra, alegra nuestros corazones con la gracia de tu visita. Señor, ante tu venida. Salvador del mundo, que con tu nacimiento nos has revelado la fidelidad de Dios, haz que nosotros seamos también fieles a las promesas de nuestro bautismo. Que se goce la tierra, Señor, ante tu venida. Rey del cielo y de la tierra, que por tus ángeles anunciaste la paz a los hombres, conserva nuestras vidas en tu paz. Que se goce la tierra, Señor, ante tu venida. Señor, tú que viniste para ser la vid verdadera, que nos diera el fruto de vida, haz que permanezcamos siempre en ti y demos fruto abundante. Que se goce la tierra, Señor, ante tu venida. Porque Dios ha infundido en nuestros corazones un espíritu filial, nos atrevemos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino,
Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos. Ilumina, Señor, a tus hijos y haz arder nuestros corazones con el esplendor de tu gloria, para que conozcamos cada vez más a nuestro Salvador y podamos amarlo e imitarlo. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes. Amén. Señor Dios, que por la fecunda virginidad de María diste al género humano el don de la salvación eterna, concédenos sentir la intercesión de aquella por quien recibimos el autor de la vida, Jesucristo nuestro Señor. El auxilio divino permanezca siempre con nosotros. Thank you.
perdono, Dios mío. En ninguna misa, en ninguna nada. Sobre todo en nuestro caso. Perdón y clemencia. Perdón y clemencia. Ya, En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, la paz, la caridad y la fe, de parte de Dios Padre, y de Jesucristo el Señor, estén con todos ustedes. En esta Santa Misa, le pedimos a Dios nuestro Señor, que la paz de nuestro Señor Jesucristo llegue a todos nosotros, especialmente a nuestra patria, México. También pedimos por nuestros bienhechores de la Basílica y del Cabildo, vivos y difuntos.
Jesucristo el justo intercede por nosotros y nos reconcilia con el Padre. Abramos pues nuestro espíritu al arrepentimiento para acercarnos a la mesa del Señor. Decimos todos: yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Señor Dios, que llevaste a cabo la obra de la redención humana por el misterio pascual de tu unigénito, concede benigno que quienes anunciamos llenos de fe, por medio de los signos sacramentales, su muerte y resurrección, experimentemos un continuo aumento de tu salvación por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. De la primera carta del apóstol San Juan. Queridos hijos, ¿quién es el que vence al mundo? Solo el que cree que Jesús es el Hijo de Dios. Jesucristo es el que vino por medio del agua y de la sangre. El vino no solo con agua, sino con agua y con sangre. Y el Espíritu es el que da testimonio, porque el Espíritu es la verdad. Así pues, los testigos son tres: el Espíritu, el agua y la sangre, y los tres están de acuerdo. Si aceptamos el testimonio de los hombres, el testimonio de Dios vale mucho más, y ese testimonio es el que Dios ha dado de su Hijo. El que cree en el Hijo de Dios tiene en sí ese testimonio. El que no le cree a Dios hace de él un mentiroso, porque no cree en el testimonio que Dios ha dado de su Hijo. Y el testimonio es este: que Dios nos ha dado la vida eterna, y esa vida está en su Hijo. Quien tiene al Hijo tiene la vida. Quien no tiene al Hijo no tiene la vida. A ustedes, los que creen en el nombre del Hijo de Dios, les he escrito estas cosas para que sepan que tienen la vida eterna. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Bendito sea el Señor. Bendito sea. Glorifica al Señor Jerusalén, a Dios ríndele honores Israel. Él refuerza el cerrojo de tus puertas y bendice a tus hijos en tu casa. Bendito sea el Señor. Él mantiene la paz en tus fronteras. Su trigo mejor sacia tu hambre,
Él envía a la tierra su mensaje y su palabra corre velozmente. Bendito sea el Señor. Le muestra a Jacob su pensamiento, sus normas y designios a Israel. No ha hecho nada igual con ningún pueblo, ni le ha confiado a otro sus proyectos. Bendito será el Señor. Esplendor de la nube se oyó la voz del Padre que decía: Este es mi Hijo amado, escúchenlo. Aleluya. Señor esté con ustedes. Del Santo Evangelio según San Marcos. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, Juan predicaba diciendo: Ya viene detrás de mí uno que es más poderoso que yo, uno ante quien no merezco ni siquiera inclinarme para desatarle la correa de sus sandalias. Yo los he bautizado a ustedes con agua, pero él los bautizará con el Espíritu Santo. Por esos días, vino Jesús desde Nazaret de Galilea y fue bautizado por Juan en el Jordán. Al salir Jesús del agua, vio que los cielos se rasgaban y que el Espíritu, en figura de paloma, descendía sobre él. Se oyó entonces una voz del cielo que decía: Tú eres mi Hijo amado, yo tengo en ti mis complacencias. Palabra del Señor. Gloria, gloria, gloria a ti, Señor. Hermanos, una vez que Jesús sale de las aguas bautismales, Dios Padre se comunica con él. Le envía al Espíritu Santo, a lo más íntimo
de su corazón y permanece siempre. El mismo Padre le habla diciendo: tú eres mi Hijo muy amado, en quien tengo mis complacencias. En el bautismo de Jesús aparece y actúa la Santísima Trinidad. El Padre le dice al Hijo: tú eres mi Hijo muy amado, en ti tengo mis complacencias. Porque siendo Hijo encarnado, le obedece siempre, desde su concepción hasta su muerte, y muerte de cruz. El Hijo es bautizado, es obediente al Padre para salvarnos a todos nosotros de nuestros pecados y de la muerte. El Espíritu Santo le comunica el amor y la vida. Esa vida por la cual el mismo Jesús va construyendo el reino de Dios. Nosotros también hemos sido bautizados. Y por el bautismo somos hijos adoptivos, hijos en el Hijo. Pero verdaderamente somos hijos. Y todos sus hijos de Dios son nuestros hermanos. Por el bautismo somos otro Cristo. Por consiguiente, debemos actuar como Cristo. Somos templos del Espíritu Santo, que nos va comunicando su amor y su vida divina. Hermanos, si somos hijos de Dios, preguntémonos si realmente lo obedecemos como Padre que es. Realmente nosotros tenemos ese espíritu filial. Si realmente a todos los hombres los vemos como hermanos. Debemos amar en la verdad y con obras. Con obras. Caín mata a su hermano Abel. Seguimos haciendo lo mismo con nuestros hermanos. También, por ser bautizados, debemos ayuda a quien nos pide ayuda. Y nosotros, pues, de veras, servimos a nuestros hermanos. Miren, la fe que hemos recibido en nuestro bautismo ha vencido al mundo. Ha vencido al mundo, al pecado, a la corrupción, a la mentira, al cinismo. Nosotros creemos en Jesús, tenemos confianza en su palabra, que podemos cambiar al mundo con nuestras palabras y con nuestras obras, sobre todo con nuestras obras. ¿Qué hacemos? Hemos vivido ya muchos años. ¿Y qué hemos hecho para la transformación de este mundo? Según la palabra de Dios. ¿Qué hemos hecho para servir a nuestros hermanos? ¿Nos hemos servido de ellos o realmente los servimos con humildad y amor? La Santísima Virgen María de Guadalupe, ella es nuestra madre y
por el bautismo, por intercesión de ella, miles y miles de personas hemos sido bautizados. Pidámosle a Dios nuestro Señor que también nosotros tengamos a María como madre y que ella interceda para que nosotros lo que hemos recibido en el bautismo lo podamos vivir: la fe, la esperanza y la caridad. Guardemos un instante de silencio para escuchar al Espíritu Santo. ¿Qué nos dice? ¿En qué debemos cambiar nosotros? ¿En qué podemos transformar el mundo en que vivimos? Guardemos un momento de silencio. Escuchemos al Espíritu Santo. Oremos, hermanos, al Dios Padre, que en el nacimiento de su Hijo ha manifestado su amor a los hombres, y confiados presentemos nuestras plegarias. Después de cada oración decimos: Padre, escúchanos. Padre, escúchanos. Para que el Señor, que ha querido que su Hijo compartiera la vida de familia en el hogar de José y María, conserve en su paz a las familias cristianas. Oremos. Padre, escucha. Para que los hombres de un confín al otro de la tierra contemplen la salvación de Dios, manifestada en el nacimiento de Cristo. Oremos. Padre, escucha. Para que el Señor dé fortaleza a los débiles, fuerza a los que están tentados, protección a los que se encuentran en peligro y libertad a los oprimidos. Oremos. Padre, escúchanos. Para que todos nosotros podamos un día participar de la vida eterna de Cristo, que ha querido compartir nuestra vida temporal. Oremos. Padre, escúchanos. Por el santo jubileo, oremos. Padre, escúchanos. Señor Dios, rico en misericordia y amor, escucha nuestras oraciones y haz que los que celebramos con alegría el nacimiento de tu Hijo nos veamos libres de todo mal y obtengamos los bienes que te hemos pedido. Por Jesucristo nuestro Señor. Manos divinas del Padre, hemos puesto
Señor, nuestro mundo. El trabajo que une a los hombres por abrazo de esfuerzo común. En tus manos divinas de Padre hemos puesto, Señor, nuestro mundo. Nuestro mundo camino hacia el cielo, nuestras almas hambrientas de ti. En tus manos divinas de Padre hemos puesto, Señor, nuestro mundo. Esos brazos que elevan alegres las ofrendas de vino y de pan. En tus manos divinas de Padre hemos puesto, Señor, nuestro mundo. Esa tierra labrada con pena, donde brilla velada tu luz. En tus manos divinas de Padre hemos puesto, Señor, nuestro mundo. Oremos, hermanos, para que este sacrificio mío y de ustedes sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor. Señor, al celebrar el memorial de nuestra salvación, imploramos humildemente tu clemencia, a fin de que este sacramento de amor sea para nosotros signo de unidad y vínculo de caridad. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario. En nuestro deber y salvación, darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno. Por Cristo, Señor nuestro, el cual, verdadero y eterno sacerdote, al instituir el sacrificio de la eterna alianza, se ofreció primero a ti como víctima salvadora, y nos mandó que lo ofreciéramos como memorial suyo. Cuando comemos su carne inmolada por nosotros, quedamos fortalecidos. Y cuando bebemos su sangre derramada por nosotros, quedamos limpios de nuestros pecados. Por eso, con los ángeles y los arcángeles, con los tronos y dominaciones, y con todos los coros celestiales, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Está en el cielo y la tierra de tu gloria.
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomen y coman todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por ustedes. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y, dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos, diciendo: tomen y beban todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por ustedes y por muchos para el perdón de los pecados. Hagan esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro obispo Norberto, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que se durmieron en la esperanza de la resurrección, y de todos los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen, Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles San Juan Diego y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Llenos de alegría por ser hijos de Dios, digamos confiadamente la oración que Cristo nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos. No nos dejes caer en tentación, y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles:
La paz les dejo, mi paz les doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia y, conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con ustedes. Dense fraternalmente la paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor.
Dios nuestro, que la participación en este banquete celestial nos santifique de modo que, por la recepción del cuerpo y la sangre de Cristo, se estreche entre nosotros la unión fraterna, el que vive y reina por los siglos de los siglos. Los días 6, 7, 8 y 9 de enero de cada año, en esta Basílica de Guadalupe se celebra el Jubileo de las 40 horas. Es una tradición antigua en la Iglesia que consiste en oraciones y cantos públicos y solemnes con la exposición del Santísimo Sacramento durante 4 días, 10 horas cada día, para orar por las necesidades de la misma Iglesia y del mundo. Además de ser una oportunidad para hacer pública nuestra fe en la presencia real y verdadera del Señor en este sacramento, la Iglesia nos otorga el don de la indulgencia plenaria al participar de él al menos media hora y cumplir con las condiciones requeridas, es decir, comunión y confesión sacramental, una especial obra de caridad y misericordia y una oración por las intenciones del Papa. Ahora llevaremos solemnemente al Santísimo Sacramento a su capilla, donde permanecerá expuesto para la adoración de todos nosotros. Les invito a unirse a la procesión, sea caminando detrás del Santísimo o arrodillándose al paso de la procesión. Angeli gloriosi, corporis mysterium, sanguinis quae preciosi, quen in mundi prestium, productus ventris generosi, recepud igentium. Nobis datus, nobis natus, es intacta virgine, et in mundo convenesatus, sparso per vice mine, sui moras incollatus, mi do clausit ordine. In supreme nocte gene, recumbens cum fratribus, observata lege plene, cibis illegalibus, cibum turbe tuo dene, seda suis manibus. Verbum caro panem verum, verbo carmene vicic, vicue sanguis Christi medum, et si sensus deficit, affirmandum con sincerum, sola vide sufficit. Cantemos al amor de los amores, cantemos al Señor, Dios está aquí. Venid adoradores, adoremos a Cristo Redentor. Nuestro amor oculta en el sagrario,
su gloria y esplendor, para nuestro bien se queda en el santuario esperando a justo y pecador. Dios mío, Dios mío, acércate a mí, paloma sedienta que vuela hacia ti, paloma sedienta que vuela hacia ti. De amores del alma salir, suspiros de fuego al cielo subir, suspiros de fuego.